Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 22 lub 2 hlis, lub 3 hlis na. Nyob rau cheeb tsam nyob rau thaj tsam nyob rau lub zos Huab Thu yog tau muaj ntuj los nag loj, kuj muaj kev los lawg los yog los huab cua loj ua rau tej vaj tse ua tag li no, nej tau pom no yog tsev piam tag li no, cov no yog tsev yawm tag li no, tsev tawg tag li no. Ntawm no kuj muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej vaj tse los kuj raug piam tag no, tej caj npab tej los kuj tau tawg tag, tej lawg tej kuj dawb paug nkaus li nej pom no, kuj npaum nkaus li lawv teb chaws thiab. Nyob rau ntawm no kuj muaj ib lub tsev ntawm no, cov sab tid puas ua no, nej cov tid na tsis ua ka. Qhov nej pom no yog tid mas vau dab leej lub rau nej pom. Cov niam txiv pej xeem sawv daws tej vaj tse nyob rau ib thaj tsam no ces kuj ua rau muaj kev puas tsuaj ntau kawg nkaus li thiab. Tej xyoo no mas yog ib xyoo tsis zoo hlo li tiag li. Neeg los txwv no yeej tsis tau pom ib zaug li no ho. Nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Tsis tas li no los kuv thov tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze, leej twg ho muaj kev pab li muaj dej siab li cas no los kuj tuaj pab rau es tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos Huab Thu na yog, rau qhov tias lub sij hawm no lawv txoj kev txom